Шупашкарти 45-мӗш шкул ачисем тинех бассейнра ишме пултарӗҫ. Унти шыв кӳлмекне нумай ҫуллӑха хупнӑ хыҫҫӑн шӑпӑрлансен пӗр спортзалпа ҫеҫ ҫырлахма тивнӗ. Халь вара пысӑк та ҫӗнӗ бассейн ачасене хаваспах кӗтсе илӗ. Бассейна уҫма хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та килсе ҫитрӗ. Чи пултаруллӑ та хастар ачасем Шупашкар хулинче, савӑнтарчӗ шӑпӑрлансене вӑл. Вӗсем вара физкультура урокӗ малашне тата та хавасрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Эрнере темиҫе урок ишме май пулсан тата та аван теҫҫӗ. Кашни спорт тӗсӗ ҫынна хӑйне евӗр аталантарать. Сӑмахран, шахмат пуҫа ӗҫлеттерет, хӑвӑрт чупни ӳпкене ҫирӗплетет, ишни организма пур енчен аталантарать, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ҫакна 45-мӗш шкулта вӗренекенсем часах туйса илӗҫ. Бассейн ултӑ метр сарлакӑш, 12 метр тӑршшӗ, тарӑнӑшӗ метр ҫурӑ. Пирӗн шкул ачисем питӗ спортпа туслӑ. Шкулта ӗҫлекен ҫӑмӑл атлетика, баскетбол, волейбол, аэробика, гимнастика секцийӗсене питӗ нумай ача ҫӳрет. Вӗсем пире Раҫҫейри тата республикӑри иртекен соревнованисенче ҫӗнтерӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Малалла ачасем ишев соревнованийӗсенче те пысӑк ҫӗнтерӳсемпе пире савӑнтарасса шанатпӑр. Кунта бассейн унччен те пулнӑ-ха. 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хыҫҫӑн 2007-мӗш ҫулта хупӑннӑ. Бассейн хуранӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Иртнӗ ҫул республика бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ тупса юсав ӗҫӗсем ирттерме май килнӗ. Пурӗ 10 миллион тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. Халь вӑл 45-мӗш шкулта вӗренекенсен ҫеҫ мар, кӳршӗ шкул ачисене те йышӑнма пултарать. Унсӑр пуҫне хула шайӗнче ӑмӑртусем ирттерӗҫ.